põletavamad vutiteemad võtab kokku Delfi jalgpallistuudio. Kogu tõde kuulutavad Eigo Kaljurand, Kaarel Täll ja ekspert Andres Ooper. Avavile annab Olibet. Tervist. Taas kord on rootul olnud jalgpallistuudio. Põhjus lihtne, Eesti mängis rahvuste liiga C-divisioni esimeses grupis oma teise mängu. Oli see selline üpris kole mäng, saadi 0-3 tappa Rootsilt ja saadi ikkagi niimoodi tappa, et oli tappa saadud kahjuks. Ja kui siin eelmine saade proovisime seda kolmekesi, et viskaks mängijate linded, et võibolla lõbusam teha, siis ma ega võib ju teha täpselt samamoodi selgkorral, et anname siis kõikidele mängijate linded ja vaatame, mis siin koondis edasi ootab. Andres Ooper võtas siis võibolla alustuseks sellise üldpildi jutu, et üsna uljalt vist see Eesti mängule peale läks, et mina vist tulin eelmist saates selle viskesin korraks õhtu, et natuke austere tunne, et tuli sellise mitte mängupildile vastav ilus kaotus, et äkki on natuke seda vaibi mul kuskil kutlas oli ja natuke oli ka seda, et Eesti seda üritas hästi kõrgelt pressida, seal on ikka 5-6 mehe kaotera, sealt hopsti tuldi läbi ja siis rootslased panid kaasi põhja ja tulid massidega Eesti värava poole ja noh see, et esimesel poole ajal rootslased 22 peale lööki ja 0-0, et see on tõun umbes täpselt sama roht, kus me olime siin Toomas Häberli aedadel tegelikult. Ja ütleme nii, et no Rootsi pani ikka kohe algus peale ikka selle suure päris võimse sinna Eesti kasti peale ja et ega meil seal esimestel minutitel midagi head ei terendanud, et hea, et kohe alguses ära. Ja teisel, see vist Kjökeres, see sai jah kohe teisel keerutis poistis möödes. Seal oli veel neid, et meil sellist marulist survet ma ei ole tükka aega näinud Rootsi poolt, aga pisitasa ja me saime üles poole, aga ikkagi oli see Rootsi väravõhus ja siis samas löödi kõige rumalamast nagu mingist mööda löögist kuidagi kuskilt sai keegi palli ja Heinmel sai kätte esimese ürituse, aga jah, ei, tegelikult oli see mängu keegule vastav, see taha jäämine mõnes mõttes. See mäng natuke näitas ka seda, et mis oleks võinud olla, kui Slovakki oleks ka suutnud alguses ära lüüa. Et seal oli meil ju, nagu me arutasime ka ikkagi, teatavad sellist võibolla välja teenitud vedamist oli selles mängus, ma ei tea, kus see välja teenitud on võibolla ilus väljend, aga ega ta lõpuks on umblu. Ütleme niimoodi, et need mängu pildid niivõrd erinevad ei olnudki, lihtsalt ühes oli koduväljak ja 0-1 kaotus ja lõpuni mängus sees, teise puhul läks nii nagu kuidagi oli ka loogilisem. Ja ma ka ütleks, et kui oleks suutnud seda 1-0 hoida veel kauem nagu Poola ja veel teise ka seal peale, võibolla midagi oleks võibolla natuke teisiti olnud, aga tegelikult ega meil seal midagi ilusat ei olnud, ütleme ausalt. Mis mulle sul Ooper jäi esimest? Noh, minu loodikat kasutades teises poolest võibolla ei ole üldse mõtet rääkida, sest selleks on see kõik tehtud. Aga noh, tegelikult on. Minu, mis teisel poolel juhtus, see oli rootsased, olid juba räägi välja võtnud. Aga mis see Eesti koondisega esimese poole lõpus juhtus, et tegelikult värav 4-4 tuldi ja no üldse kontrolli saadud. Kas see oli... Kas tundus, et vaimselt kutruti kokku või siis väsiti, et kumb see rohkem tundub? Jah, keeruline öelda, et seda võibolla oleks tunnetanud seda seal koha peal rohkem paremini, et võt ei oskagi öelda, et ja selliseid ära kukkumisi on meil ennemgi olnud, et nendest on räägitud ka, et kuidagi need oleks vaja üle elada, et ei lasta mingi, noh, nagu oli siin Slovakiaga, kuigi meie värav ei lugenud, siis kohe meile löödi, et sellised siis psühholoogilised nagu verstapostid on vaja ületada, et ei laseks juhtuda, et lüüaks üks, lüüaks kohe teine või kolmas otsa, et võt sellised asjad tuleks ära hoida. Ja nende kallal tuleb tööd teha kindlasti, et sellised poole ja lõppe ei tahaks, et oleks pidanud selle kuidagi see viimased viis ikka vastu pidama. See on pealt nagu, kuidas sa seda tööd teed? Karjud meeste peale? Ei tea, noh. Poole lõpus on siuke, tegelikult on siuke motiveerituse küsimus. Ma ei ütle, et keegi ei ole motiveeritud, aga nagu sa... Noh, me niiku nii langesime nii-öelda, noh, ütleme mingi kiiruste võrdluses ja siukses mängu üles, noh, üldse mängu pildilises võrdluses langesime niiku nii ansamblist välja, et nagu Rootsi oli, noh, igal pool parem. Ei tea, ja see võibolla on mingi väline siis end nii-öelda väljaspoolt tulla, aga võibolla on vaja platsi peal kellelgi endal nii-öelda liidrikoormat hakata kandma.
me alustame enne rinnetuuri tegemist, no eks fakt on ka see, et me see koondis vajab aega, et ma, mul see pigem on ikkagi see, et noh, et seda ei saanud eeldada, et nüüd, et see meeskond läheb nooremaks, et viskame korenud mehed välja, siis see mängupilt läheb maagiliselt paremaks, et see, aga natuke liine positiivsus ka häirib, et ei ole nüüd üldse hullu, et noh. Positiivsust ei ole, aga see nagu üllatav ka ei ole ju. Ei, mõte, selles mõttes nagu see mingi, mõtlen, meedias natuke kumab seda positiivsust, et no ei ole nagu tegelikult üldse hullu, et on see esimene mäng ju, ise olid ka natuke positiivne. Jaa, ei, ma ütlen peale seda mängu, ei peale seda mängu just eriti, et oh, nüüd ei ole see 0-3 meile hullu ja bla bla bla, et noh, tegelikult see, mis esimesel poolel, Rootsi 22 pealööki. Iga nord, kui Rootsi tuli, oli neil ohtlik. No, see ei ole normaalne. No, selle kahe mänguga löödi meil 60 korda peale. Et, 60. No aga mis ma võtsin, Rootsi aseritel oli ka mingi 30 korda peale. Et, Rootsi oli tõesti, nad olid võimsad. Et see, kuidas nad läksid jah. Nende jõududega rünnakule, et see oli võimas. Ja, no ütleme, tõesti, nad jätsid löömata mingid asjad. Noh. Ma ei saa midagi öelda, neil ka ju uus treener, kõik tahavad näidata. Kus üle, noh, statistika nagu on alati mingi jalkas suke imelik asi, noh, ta ei ole nagu maailma kõige targem info, aga noh, 60 tükki, niimoodi sa ei saa nagu noh, põhimõtteliselt niimoodi ei saa mängida. Noh, nagu saab, okay, me peame edasi minema, peame arenema, aga no nende sellise statsi pealt sa ei saagi väga loota, et sul tuleb viike no, või võite. No. Palju neid väravale tuli? No väravale tuli vist neid 10 kund, ma vaatan. See on päris palju, jah. Ja, et see tegelikult ikkagi, noh, Karl Lein tegi kvasterid, oh, kui me enda paneme, läheme kui heina juurde, aga mis ma öelda, tassin. Mingi, et oligi, ma ei tea, kuidas mingi, ma ei mäleta, mis pett või mis sofaskoor, kes see igas meil seda statsi teeb või ma ei mäleta, kus ma vaatsin, mingi, või oli vaatsin UEFA lehelt õige, et mingi hetki oligi, et Rootsas selle ala 26 rünnakut ja 22 peallöökine. No see mõttes, et see... Iga rünnak lõppes löögiga. Ja see on olnud täiesti haige, et see näitab, et mingi asjalik oli täiesti lappes. Me võime siin... Vaatame, kui sa sinna liini taha kogu aeg pääsesid jooksma, nagu see mõttes, et me ei saanudki nagu... Lükkadki liini taha ja see vend ongi peaaegu üks ühele ja ta lööbki peale, noh, ma ütlen, et alati üks ühel oli, aga oli seal... No ütleme ausalt, et Rootsi, need kiirused, mida Rootsi näitas, millega tegutseda, et need ei ole meie igapäevased kiirused ja siin oli paljudel oli see ikkagi üle jõu käiv, me ei jõudnud lähedalegi, mõni mängi ei jõudnud lähedalegi. Aga ikka oleks lootnud, et mõni, et ütleme natuke rohkem neid mehi, kes saavad hakkama. Jaksaksid üldse joosta selle tempoga, aga tegelikult... Ei, asi ei olegi jooksmises minu silmis, et asi on see palliga tegutsemise kiirus ja otsustavus kiirus täpselt, et sul lihtsalt võeti pall ära kohe, kui sa natukenegi mõtlema, sul ei olnud sõpra, kellele sööta, põmm, ja juba oli palliga ootus. Aga jooksmises ja füüsises on ka asi, noh. Jah, me jõuan... Tegelikult me kukume pikali, kui... Võtame enne mängijad siis eradi läbi, mul on ka mingi mitu meest on kohe Indial mingite asjadega, mis mul üldse meeldin. Proovime siin teid panna, vana hea koolisüsteem 5 ära ja 4 hea, 3 rahuldav, 2 kehv. Ütleme siis nii, Karl Jakobin, peamine statistika mõõde on siis see, et tegi 7 tõrjet. Sööduprotsent, millest me võime ka rääkida, oli 30. Ehk tegelikult see Eesti oli selline survel, et Eina päris paljud, pallid otsisid siin Javskit, kuna mitte kedagi teist ees ei olnud, kes on kahe võitlust võidaks just kõrst selle pitke palli. See oli kukkul. Ja no siin Javskiga tegelikult seda kooskõla ei ole üldse, et see kolmas ära rootsastel tuli ka sellest, et ma ei tea, kummasüüs oli, et pikk pall, et sulle see lendas üle siin Javski pea, tannad kaitse pani põhimõtteliselt peadur kiiresse ja sealt no, pool kiirest lõdi ära, et, et ei olnud Heinal, ei olnud ka selline superpäev ja jalad mängus riigis selles, aga samas 7 tõrjet just kui tegitjali ei saa öelda, et ükski värav oli justki tema süü. Ei olnud ikka, et see enne esimestki ju sai tõrjed ja asjad kirja, et selles mõttes jah, raske küll teda süüdistada milleski, et oleks võinud ju jääda siin 7-8, mis on ka olnud meil sellised resultaadid. Et ja kui mõni pall läheb siin Javskilt üle pea, ei ole ka nagu, et on halb päev, aga no selles mõttes, et noh, tal oli väga raske päev ja midagi nagu hullult süüdistada ei saa, et minu silmis on suhteliselt kindlalt see tüüp üks nendest üksikutest, kes minu silmis läheb siin on positiivse hinde poole 3 või midagi sellist. No, et ma... nelja panna nagu imelik siin. Mina ütles, et võibolla saa 7 tõrjet teha, noh, mõtlen, et mina siin võibolla 4 miinus. Mina ei natuke meenutas seda 90. Lõppu seda
Eesti koondist, et see, kui oli poom... Mõlemad mängud meenutasid seda tegelikult yeah. mingis mõttes. Aga mõtled seda, et nagu poom üksid assis ja möllas, et, et no Reinale mõtled... 4-0 ja said ikka mängu parima, et see, see oli täiesti tavaline. Et see ei ole tegelikult, ei ole palju panna teda, noh, nagu potentsiaalseks mängu parimaks, jah. Mm-hmm. Ma arvan, nelja, muidu me võime panna nelja miinus äkki. Muidu, muidu on ja kolm pluss, neli miinus. See muidu on nagu olukord, kus tant ühe hinde kaugusel elu mängust. Ja, neli miinus, las jääb. Meeskele osas ma ei oska üldse nõru tegelikult seisuruhte võtta. Parem kaitses Marcin Baskoitsi. Aasetest, noh, esimene poole, ta ei teinud otseselt nõru midagi valesti. Tal tegelikult ei olnud nõru otseselt nõru kehpäev, et tegelikult No, sai hakkama Raitses just eelkõige. Raitses justkui see hakkama, aga noh, samas rünnakul oli ta ikka täiesti null, et seal noh, tal tema oli ikkagi see, kes ei suutud neid passe sinna väljaku piiridesse jätta üldse omadega leida. Et seal iga teine sööt oli põhimõtteliselt, mis ette pool läks, oli nagu minu, noh, no, natuke liialdandes, iga teine sööt oli ikkagi nagu vildakus. No siin ma natukene võibolla pean nõustuma isegi, et ta ei ole päris ääremängija, ega ka wingback, et ta on ikkagi keskkaitses sinna nagu liigutatud ja võibolla see ja üks ühele läbi murded või tsenderdus, et see ei ole veel päris temal nii-öelda, veel ei ole käpas, huvitav, et sellega saaks juurde ja täpselt, et kes ta saab, oleks päris huvitav, sest tegelikult tüüp ja pikk võimsust nagu on jooksu kiirust ja kõike on, et teel see fullback no, äärekaitse nagu võiks olla küll. No, samas, et sulle keskkaitse jaoks on nagu keha ja no, on ka seda oleks oskust, et alt jalaga nagu sööta, et see keskkaitse tundub loodilt. Tagant alustada seda võiks on ju, aga nüüd kas see ääre läbimurdeg ja kas see on päris tema rida? Mulle tundub kõik selline... Ma tea, kaitses mulle ka meeldib ta väga. Nagu vaist on nagu võibolla rohkem selline keskkaitselik, et siis just olla sellised nagu hästi selline hakkaja nendes kahe võitlustes olla nagu murdsekund varem kuskil kohal või midagi siukest, ääres ikkagi nagu ootaks nagu võibolla rohkem sellist, ma ei tea, ja ikkagi äärekaitse ei pea alati, 4-4-2 äärekaitse ei pea otseselt teravust tekitama, aga ta võiks olla potentsiaal. No ta võib toetada rünnakud ikkagi. Ja, no ma peaks toetama. No ütleme nii, et võiks mõni sööt võiks see läbi minna, et selles mõttes see võibolla oleks nagu väike võit. No ta ei ole ja see alt üles ehitaja ei ole seal äärekaitses, et see on keskkaitse rida. Prohmatat oli palju, aga no muidu... See oli nagu üks selles... Üks, kelle puhul kaalusin, et võibolla kolme miinuse peale. Mina täitsa, oleks ka nagu, et no, samas, nagu ei paneks. Samas esimene värav, et sulle oli, noh, see ei olnud vist tema süüda seal tagapostis, ta tema nagu oli kahe meel. Ta reageeris natukene võibolla hiljapallile, see küll. Ei, no, seda küll, et ta... Aga ta jäi kaksest kahe kesi ühe vastu. Seda me võime. Seal oli veel ekstra mängija. Päris hästi, päris korduvalt see kahe kesi ühe vastu. Jah, täpselt. Ja see, kõik see asi, noh, võibolla on hea ruht rääkida. Kõik need olulured, kus need rootslased seal viietes jooksid kasti. Me ei suutnud mehi ära jadada, me lihtsalt ei suutnud, täpselt see esimene värav, põhimõtteliselt meil kõik kuus meest jooksid enda viie rasti põhimõtteliselt ja sul oli, no põhimõtteliselt seal viie meetri kaugusel kõigist rootsased ootasid, sul põhimõtteliselt üks mees, rootsan oli siis pallist mööda lüüa, ikka jõudis järgmisele rootsasele, sellepärast, et meie mehed... No, aga see kõik... tundus neile, mulle ei see ennem ka silma nagu rootslased, nagu nad mängisid, nad olid massiga kohe seal samas küljes, et võtsidki nagu see, et teised pallid peavad olema nende omad. Aga noh, mõtlen, see sama selles... olukord, eks ole, kui tuli, et seal see Kulusevskile oli seal on ju paremal äärel, oli aed, et selle sättida ja kõik eestlased viie rastis ja sul on, noh, põhiliselt rootslased on, sul on kolm rootslast ootavad, nagu, et okei, noh, kõik näitab, Kulusevski, anna mulle jala peale, noh, kuidas saab olla niimoodi, et kontaktis ei olnud, kuidas saab olla, et seal mehi ei arvata ära ja lõpuks, et see ole meil eestlasi oli küll rohkem, aga olukorda lõppes sellega, et ma ei tea, kahe kesi seal Tamm ei võtnud mitte kedari selles olukorras, Hein oli mitte kedari, Shein mitte kedari ja lõpuks sul on, meil on mehi on rohkem ja Baskoitsi on üksi kahe kesi, kuredi, üksi kahe rootsas vastu. Ma ei saa aru, kuidas sellises olukordades nagu nii lappes läheb ühtegi. Mina näiteks selle eelmise saatega mingi üks lõpuküsimust ja lõpupoole sama küsimus. Palusin, et Andres äkki oskab mulle seletada, kuidas 4-4-2 aitaks meil hästi kaitsta. Noh, ja tegelikult ma ei näe nagu, et me selle 4-4-2-ga suudaks kaitsta. Ei, siin ei ole see formatsioon, on täiesti kohe. Ma räägin sellest, et me... See on uus asi, see on kaitsta. Aga uus asi selle formatsiooni puhul on see, et see on uus asi ja meil on ainult neli tükki taga. Meil ei ole keskel kolme meest enam. Ei, sul on vaja ikkagi 6 ja 8, kes need töötavad tagasi. Ja kasti kaitsmine jätkuolukorda. See küsimus on... Sa just rääkisid, et ei jõutud. Ei, ma uutlen uuesti, meie mehed olid kõik oma viie rastis. Meie mehed olid kõik Einar Rõrval, eks ole. Ja kastis ja
rootslased olid 5 meetri kaugusel, nagu olid rasti põhimõtteliselt joone peal. Ma räägin esimest väravast, et selles mõttes me jõudsime tagasi selles olukorras, me ei anna mehi ära. Ja seal olidki, kõik, mitte mingit loodikat ei olnud, mida keegi tegema peab, see on täiesti kaos. No see on, nimetatakse jah, kastis kaitsmine, et seal on ära jagatud, kes võtab esimest sooni ja kes võtavad mehi, ütleme, et seal jah, tegelikult peaks olema ikkagi mängijatel küljas. Ja, aga ei ole. See on ainult üks olukord, meest räägitse. Üldine mängupilt on ju selline, et ei kaitsegi. Oot, et see on hea kohta esimene vära võtta, sest Skotsi ei üldsegi aha vastu. No see oli täpselt see olukord, kui Rootsi tuli pool kiirest, Eesti kaundis see oli natukene segadus, siis seda loodikat ei olnud üldse, et kuidas mehi adatakse. Et see, et me formatsiooni hädad, me jõuame poolkaitsjate juures kõik ära rääkida. Selles, võibolla, see... jah. Aga ma ütlen, et see kastis... Aga see kaitse ei ole ka, ei aita kaasa selle formatsiooni hädale minu mõttes praegu. No see formatsiooniks, see on alati on vale formatsioon, et sinna me jõuame alati, eks ole. Aga ma ütlen, see jah, meeste jadamine, et... Aga ma... Ma muidu paski otsi, et tema äärelt tuli nagu teravus pigem vähem, eks ole, et rootslased tegid seal see Eljasson ja Kulusevski tegid pigem, eks ole, teisepoolt häda, aga noh, lõppeks oli ka tema, eks ole, et noh, oli esimese vära puhul oli kõige lähem mees ja teine vära vätki tuli ka tema äärelt. No ma ütlen, et paski otsi, kui minust liialt ansamblist välja ei kutunud. Ei, mina ma olen. Välja arvatud see, et kaitses just rünnatul. Ma, mis asi Paskotsi puhul mulle veel meeldib, mis oli eestlastel paljudel puudu. See mees kurat jookseb tagasi korralikult. Et kui on pluskil on näha, et mingi lappe on, see mees vähemalt kurat ambad risti ja ma nüüd lähen sirgjooneliselt jooksen tagasi, mitte nagu siin pooled mehed, kes sörgivad tagasi. Et, et see tempode vahe... No. Päris karmid süüdistused muidugi. ma ei pannud tähele, pooled mehed sörgiks tagasi. No ma võin sulle, ma seal, oi, kuidas ma siin varsti lähen marru osade mentade peale. Aga panen Paskotsile 3 miinuse või 3. Praari sina ütled, täna ütled sina lõpphinde. Aha, 3. Mees, kes Slovakia vastu oli sümpaatne, aga no Rootsi vastu oli kuidagi eriti selline, ma ei tea, mis hea sõna teile sobiks. Kes kellest räägid? Karol Mets. Loomulikult. Ei olnud. Põhimõtteliselt ei olnud hea päev julgeks. Ta kuulub nende tüüpide hulka, kes noh, nagu sikka näed ära noh, sellest platsil olles ka, kui ta seal mängib, et ta on nagu noh, potentsiaalselt oli lähedal, aga ta oli kehv päev tundus. Aga et, noh, kehv päev väljendus sellest siis, et ta oli pidevalt nagu murdsekund hilja olukordades. Ta oli sellele vastasele lähedal. On näha, et ta on ju hea mängija ja et sa jõuab ta jõuab nagu olukorda, aga ta jääb natukene hiljaks. Et siis nende Rootsi vendadega noh, tekiski see probleem, kui see teise minuti olukord näiteks juba, eks ole, kus see Ungari nimega mees pööres ja mööda lõi. Et seal oli noh, just kui Mets oli tal küljes, aga ta ei suutnud takistada teda löömast. Ja see Kulusevski läks ka paar korda temast mööda. Et see... et see on nagu see, et ta kindlasti ei läinud nagu ulud latjalt läbi nagu kudagi, et võrreldes nagu teisi Eesti mängijad on paljusid Eesti mängijad, on ta hea tüüp ja seda nagu ei näidanud, et ta oleks nüüd kudagi nõrgemaks jäänud või paari päevaga. Aga oli põhimõtteliselt kehv päev ja kurat, head innet väga ei saa. No. Mis kuidas sul oper? No, et... Ei, nii oli. Ma olen sellega nõus, et natuke, nagu me ka teised siin eks tulevad veel, kes jäid mängijatest liiga kaugele, siis ja isegi Mets jäi vahepeal, et tuleb üks situatsioon meelde, kus keegi lõi mööda ja ta tegi veel see kord ei läinud väravale. Et isenest ta oli... Ta oli see, kas ta ei saanud ise pead vahele. Ja, seal midagi, jah, oli seal kuskil... Ta lükkas ise peaga mööda selle palli. Oli, jah, oligi, jah, see sama. Noh, ta nagu väitses... Täpselt, et ta nagu elas ikkagi, ta oli elav ja nii, aga tõesti, et vahest ei ole võibolla nii hea päev, et mitte midagi hullu, ja karm ongi aga see, saaks kui, paremini. Jah. Kui temasugustel vendadel Eesti koondises noh, ei tule asjad välja, siis ongi noh, siis on juba raske. Ja juba raske, aga ei midagi jälle ansamblist päris nüüd välja ka ei kukkunud. Et, aga see natuke, ma teen see ründasjad ära, et vaatame, eelmine Slovakia vastu Mets oli kõige enim söötanud mängija, Rootsi vastu oli platsil kõige vähem. Tal 10 sööt ainult. No see mõttes, et ma ei tea, Tam 18, Paskotsi üle 20 lõpuks, noh, me hein 40. No ja võibolla see oligi täpselt, et see kord oli Rootsi oli teinud oma nagu... Ja Rootsi lubanud, võttis selle asja, võttis küll Einal tegelikult ära, et ta saad sealt alt lükjata. See oligi üks põhjus, miks see rünnaku ülesehitud nii kole oli, eks ole. Ja noh, kui sa tuled Eesti vastu mängima, siis on ka üsna selge see, et sa... Üks vähesed asju, mis sa juba kindla peale kinni üritad panna, on see, et Mets ei saaks rahulikult vasaku alaga sööta. Täpselt, lõida neid liinide vahele või selle palli niimoodi, et ta ei oleks parema jala peal või tamme peal või nii edasi. Täpselt. Isak ja värav tuli, ma
tuli ääretuid senderdus, sinna Rast jooksid ja Isak ja Mets koos. Mets ei palli vaatama, kaotas Isaki täiesti ära. Kui Mets sellel ajal, kui ta jõudis ümber pöörata, oli Isak täiesti üks, eks ole. Isak vajutas slatti alla sinna. Ma ei näinud, et Mets oleks üle annud. Rootsaste kolmas ära jooksis, Mets jooksis selle Jörgesega koos, justkui käed andis selle üle Sjönin Larsenile, aga justkui ei annud ka ja lõpuks oli see, et mitte kumpki ei võtnud ja ta lükkis täiesti tühja. Sellised asjad, mida tegelikult, mina ei tea, kumma süüs see teine, Rootsast viimane oli pigem Larsen, aga see teine värav, selline ära raotam, nii et Mets oligi värav ees ja vaadanud mitte kedagi ja natuke nevad sellist asja, kuskil taad seda kontaktis olemist näha, et sellised asjad mul tegelikult ei meeldinud. Eks ole, ehk hinne on... Päris karm, kas ma olen 2+ ja 3- vahel? Ei, see on puhas kaks on see esitus. Kapten... 2+. Ei ole mingi kahel ei ole pluss koolis. Kaks on kaks. Ma olen saanud 2+. No, sina... sa ilusate silmade eest. Ei, ei. Marti, ma ei luba sul linna panna see metsa esitus ja puhas kaks selline väga. No, vaata praegu võibolla teed natuke liiga, et ta on kapten. Nüüd hakkavad lihtsalt väga palju halvemini mängida. Ja... Mennad hakkavad saama kahtesid sinna. Ei, metsa... Oleme ühtesid ka siis. Ei, ma ütlen uuesti, värata puhul metsa... Ei, Need on natuke kõrgemad selles mõttes. Jah. Joonas Tamm, Eesti koondises korralikult kolm tätlit, sai natuke, mis ta siis peavõitlusi võitlis, vist normaalselt röövis vastase palli. Et oli ikka korralikult pildis, ütleme. Ja. Just selles mõttes Eesti kaitse poolt positiivses plaanis oli ta ikka väga hästi pildis, et võitis need rünnakuid vahelt küll ja küll. Jah. Kuigi üks parimaid mehi. Jaa, ma arvan ka, et ma arvaks, et selle mängu võiks, võibolla parimaks võiks tema panna küll. Samas, samaseks tema puhul oli käitil seda, et kui natuke need poolkiired rootsaste tulid, siis jäid ja vahes sinna ei jällegi maale. Et täpselt see, et oli rootsaste esimene ära võtame, siis üks ole, et see Sjönin Larsen oli seal... Kulusevski peal ja Tamm oli mitte ruskil täpselt. Ta ei võtnud kedagi. See on, siis me räägime, et teise pool oli vaba, et Tamm ei jaruuri sinna osades. Ma ütlen, sellist segadust oli nii palju, et Tamm seal nendes olukorras ka päris ideaalne öelda. Kui vähemalt oli silma paistav, et natuke rohkem tema mäng kui eelmine, eks ole. Selles mõttes, et oli temal rolli küll. No, ja täiesti nõus, et oli kaitseliini parim mees, ma arvan. Aga nüüd ta saab vist sarnase hinde Skotšiga. Jah, ja siis ta ei saa mängu parim olla, kui me panime. Ei, hein on parim, hein on parim. Hein on ära 4-. Jah, aga hinnan kord on rahuldav etteaste kindlasti. Ei ole, ma ei usu, et see mingi hea etteaste oli, aga see oli rahuldav etteaste. Ehk siis 3 on rahuldav. 3. No mees, kes Andres Hopper selgitab ära. Iga Torku oli päris tihti. Ma ei saa sest aru. Võibolla peabki tegema. Näiteks Kulusevski vaatab see ääred palli. Larsi näidemast mingi 4 meetri kaudus, et rääd selja taha seisma. Ja siis umbes, et okei, kuule sa ehk võtta aega, vaata, mis sa teed. No see ongi kõige suurem iga. Kas on sõnad või peale loetud, et kuule ära mine? Või... Ei, kindlasti mitte, ma ei usu. Sajas närvi. Ma arvan, et ta lihtsalt siin oli juba, ma ei tea, on see aukartus või midagi muud juba võibolla tehti mingis hetkes tal ära, kus ta juba hakkas kartma enda. Seljatagust, mida iganes on, et nii kaugele ei saa vastasest jääda kindlasti. See on kogu aeg, et selles mõttes, et ta nagu on minus mööda ei minda, sellepärast, et ma olen sust 4 meetri kaugusel, et pane seda sender, sotsi, võtta aega. Täiesti aru saanud. No jõhkartas näri pidevalt. Mida lähemale sa lähed, seda raskem on muidugi otsida vastasel söötu, nii et jah, kui sa jääd kaugele, sa saad tõsta pilgu, sa saad valida selle söötu välja, et selles mõttes absoluutselt, jah. Kindlasti on ikkagi kehvasitus. See kartus nagu, et kui sa astud lähedale, siis ta tõmbab sust lihtsalt mööda, on ju. Ja siis sa oled mängust väljas, jääd kaugele, aga ongi, see on pull tegelikult seda Kulusevskit mängimas näinud küll ja veel siin premmis ja kohtades. Need 3 mängu Eesti vastu, mis ta on mänginud, vendab välja nagu tuleks nagu messi, teeb mida iganes nagu, lihtsalt kõik nagu... ja see ongi võibolla siis see koht veel, kus nagu ikkagi saab nagu selle mindset ja vaimuga nagu vaeva näha. Et kui me laseme nagu tüübil niimoodi keerutada, joosta palliga, ta hakkab paremat äärt tulema, siis jookseb karistusala eest läbi, jookseb vasakul äärele, vaatab sealt söötu, on ju. Ja niimoodi teebki. Ja mängijad ei jõuagi lähedale. Ja ongi esitegi see sama jooks. Larsen proovis joosta järgi talle, siis proovis vist. Shane proovis joosta järgi. Ei, mitte midagi. No ma ikka nüüd karm. Ei, no Larsenile kindlasti halb inne sellest mängust, aga ja niimoodi, see ei olnud nagu ainult tema, kes
Kulusevskit kartis. Ei, aga see jah, see, see distantsioimine, mis see, see mis taudartus on? Mis, mis asi see on? Ma pole sest asja näinud, et niimoodi ruumi jätaks. See, võibolla see... ta ikka ma arvan, et ei, see on ikkagi kartus selles ära tegemises, et kiirustega, et sa, julge jää, lähedale, sa, lähedale, sa ei julge lähedale minna. Nagu sa lähed, eks, eks ei, tegu on hea mängijaga, aga jah, et täpselt, kui sa lased tal kõike teha, siis tõesti jääb mulle, et on tegu messiga juba. Et, et, no. Ja, aga mida rohkem see ruumi annad, seda raskem sul endal on, et see tulebki nagu see ongi, no. kahte pidi sa nagu, välistad võtkem. Sellega selle, ja. Et ta sust mööda jookseb, mm-hmm. aga ta saab et kontakti oleks pidanud minema, oleks tee aiget, tee midagi jah, et selles, jah. Ei tea, kas me suutsime, mulle ei meenu, et me oleks suutnud väga Kulusevskile kossi sõita. Ma, ütlen, no, ma just tahtsin, väga jah, ma just otsin vead, Paskotsi nulviga, Tam nulviga, Mets no, nulviga, Larsen nulviga, Miller nulviga, Shein nulviga. No võt, see ja. On üks asi. Sinjavski üks. ja palume, et siis kaks, et sulle mõlemad võik olla. See on väga hea tähelepanek. Et see mõttes me... Vaat siin on, et kui sa jõua isegi kontakti või... Ani, et seda keskjäljal eriti... Nagu kunagi see mingi... Kert Kamsi lugu sellest, kuidas ta proovis haikündokalile kossi sõita, aga ei ulatunud. Aga nüüd oli seda no, sama näha. Aga kurat, see on Rootsi ja see nagu, no, peaks nagu suutma kossi nüüd, sõita. Nüüd ma hüppan küll natuke, et vaat Tam tuli mängu, seal läks nagu natuke jälle teistpidi, et läks üle liia forseeritud seal sisse lendamiseks. Tam tegi oli... kolm viga. Ma vähemalt tahtsin. Ja ma ütlengi, et see, küll me jõuame temani ja seda saab rääkida, aga täpselt, et tule ja mine ja tee ja noh, kehtesta ennast seal väljakul, sellega ma olen täiesti nõus. Et... Esimese poole, no, ma kui Rootsis paadihti arsid, et sulle tulema sealt enda väljaku poolelt ja sa võtsid oo üles, noh, mõne oleks nüüd ikka taktikale seal, aga saad see kollase vaid pole. Ja täpselt, tule, mina ostu varba peale, vaata, kas see mängija tahab sulle lähedale rohkem tulla, mine ja tee see ära, et saa see kollane kätte. Ja Larsi midi siis ka rünnakut aitama, aga rünnakuva aitamine oli see, et ta sööduprotsent oli alla 50 ehk ja enamik söödud läksid vastastele või jauti. Ehk, jägin, et sealt nii-öelda see äär, noh, see äär, kus peaks meil tulema rünnakud, midagi sealt prooviti, aga. Välja ei tulnud. Ja ehk siis väga lihtne, et see inne on rats ja natukene teeb murelikuks ka sellepärast, et jah. Äär, kus ei pidanud rünnakud tulema, oli taaskord Milleri äär, eks ole, et Miller eesmängu ääres selline üsna peidus mees oli mõnes mõttes, et ma ei... Ja, arvestades kogu keskvälja, peidus on väga õige väljend, ma ei suuda väga palju meenutada kohti, kus ta aktsioonis oli, võibolla teen liiga ja mees oli rohkemaks aktsioonis. Mitu täpselt aga... söötu andis Miller näiteks 83 minutiga? Täpselt söötu, raastasele. 8. 4. Okay. No iga 20 minutiga on üks täpne söötu. Nii positiivne. Pakkusin kaks korda paremaks seda praegu. Ei noh, see jällegi statistika nagu on ja ei ole ka. Nii. Aga ega sealt keskelt üldse Eesti koolise ansamblis oli ta seal võrdne teiste meeste. Ta oli hea tantsupäär. No see mõttes ta oli väljas. No, iga 20 minutit on, et üks sööd, seda on ju Andres vähe. No comment. Siin kahjuks on küll ja need numbrid on meil kõigil väiksed. Et, aga jah. Ütleme, et tema ei olnud kõige hullem. Aga see on see, seda no, Eesti proovis seda kõrge pressi. Mm-hmm. Seda, võib öelda, see oli 4-2-3-1, eks ole. No, pidevalt oli see 4-5 mees seal üleval, eks ole vastast seal no, üritasid ära võtta vastast seda alt ehitamist. Ja kui seal on ühe sööduga läbi tuldi, no, kes seda kõrge pressi tegi, teile see Miller Vetjal ja Sinjavski näiteks, need ei jõudnud tagasi ka korralikult, et seda tooti, nagu ei jõudnud tagasi ka, et selles mõttes ta oli nagu mäda selline peidus. Kui erakordse peidus mõttes. Oli raske. Peidus. Pressi tehti, mäletan, mingi kord tehti head pressi ja võideti veel, Rossane tegi vale söödu, on ju, ja päris heast kohast sai keegi löögile, lõi vastu vastast, Sinjavski sai löögile. Mm-hmm. Mõtlesin sellel hetkel, et kuradi lahe, et niimoodi pressitakse. Aga nagu, ütleme, arvestades seda, kus kohas koondis on, et nad praegu alustavad selle uue, nii-öelda, uute natukene nii-öelda, noorema koosseisuga, uue treeneriga, uue formatsiooniga, uued asjad, No, peavadki ju tegema seda, no, peavadki harjutama seda pressi tegemist mingis mõttes. Et see kõlab jah nagu niimoodi, et no, siis nagu, kui ei oska, siis ei ole vaja teha just kui. Aga nagu vähemalt tehti, vahepeal oli hea meel, aga selgelt jällegi tuli välja see, et me lihtsalt no, jääme nagu
ikkagi nagu tiba nõrgaks, noh, selleks, et niimoodi mängida. Ei, no lihtsalt ei saa öelda, et Eesti nagu läks sinna rast istuma. Tegelikult ikkagi Eesti läks julgelt mängima ja see lihtsalt lõigati läbi. Miller siis kaks. Ei olnud midagi, siin ei saa midagi rahuldavaks ka rääkida. Eelmise mängu suur Andres Hopperi lemmik Rotor Robert Chain. See on see koht, kus ma nagu lähen, võtta see mulle ei meeldi. Et vaata, natuke me liiga palju me räägime võibolla sellest, et vastased on meis kiiremad. No jalgpallis on neid hetki üli vähe, kus sul kaks meest hakkavad sprintima. See ei ole 100 meetri jooks. See mäng on ikkagi keskväljalt lihtsalt kui rootsased said palli, siis nad nagu sprintisid. Selles mõttes mitte nagu täiel kiirusel, et see ei ole selline, et sa sõidad, jooksid täiel kiirusel, vaid lihtsalt sprindid, jooksid keskmiselt kiiremini. No Shane, see, kus see, vaata üks esimese poole võib-olla mäletate, see, kus oli selline pall läks sellele Kjördjasele ja siis ta lütis ühe puute kulus Eskil, kes sai ääret läbi. Ei tulnud midagi ohtlik, aga see mõttes väga ilus. Kurat, kui ta hakkab, kulus Eski Shane hakkavad kahekesi tulema, kõrruti jooksevad ja Kulusevski natuke kiirendab, kurat, sa pead kaasa kiirendama. Shane, sa pead jooksma kaasa. Sa ei saa neid kohti, kus mingi keskväljal pall läks ja siis sa vaatad tagasi ja siis, noh, minu seal mitu, mingi olukord ei veel, kus Shane rahulikult vaatab, ma ei tea, et vastas pool kiire, võibolla see värav olukord ka, kus ta jõunud oma rasti tagasi. See on sirge jalad või see on mingi sappine, nii andis mehe üle ja siis ma seal jään ja sörgin. Vot see, minu seda Shane, ma saan aru, 21 ja kõik asjad. Sellised asjad ei olla, et sa sirgi alada raitsesse jooksid. Ma ütlen, et see ei ole, me liialt palju jääb seda, et rootsused on nii palju osavamad ja nii palju see. See on täpselt, me peame rohkem tahma ja kurat, kui vastas sa näed, et vastas sa oled Eerused ja Kulusevskid, tahavad rohkem joosta. See on jama. Ei, no sellega... ma pean otsima üles neid olukordi, sest mina nägin jooksvalt Shane'i. Ei, no need rootslased tõid välja meie head ja head väga, väga ilusti, et selles mõttes olen nõus sellega, et Shane rünnakul on ikka okei. Tema need pausid, asjad, kuidas ta mängib, mulle meeldib see, kuidas ta palliga on, aga rootslased näitasid väga hästi ära selle just selle kaitsepoole. Ja siin ongi see rahvusvaheline tase, et sa ei saa olla, või meil Eestil ei saa olla selline vend, kes on ainult rünnakule suunatud. Et, ja olen nõus... Ta nagu kaitses, aga, ei, aga ta kaitses, olemas, kaitses, aga ta kaitses oli ikkagi EFA. Kaitses mindi tast mööda tõesti nii nagu oli, et teilt mindi mööda. Et mulle niimoodi ei saa. Nii ja mulle ei silma just see, et ta nagu, et ta, noh, mis nagu võibolla võrreldes tema sõbraga, mulle ei silma, et ta on rohkem nagu olemas seal kaitseliini ees abiks. Mm-hmm. Aga see võib olla selline natuke alibi, et olen olemas ja ta tahab, noh, ta tahab palliga. Ta tahab palliga mängida. Üks asja on see rootsaste pikk positsiooni rünnak. Mm. Seal on võibolla hea. Ma just räägin rehtne pool kiiret, millega meid ära ammustati. Mm. No ei saa, seal ei tohi olla sellist asja, et rootsane jookseb sust mööda ja sa ei lähe raas. No ei tohi, see on null korda tohi olla mängu jookseb. Ja meie mäng on nii üles võib minna, aga sa pead kaitsetööd oskama teha ikkagi. Ja tahtma teha. Oma vaimusilmas selles siniste brillide maailmas olin, ma panin ta 1-3 miinuse meheks, aga mulle tundub, et ta saab 2. Siin selles mängus, kus me niimoodi esimese pool raskin kaks korda peal löödi, siin ei saa keskvälja landa, et selles mõttes tegelikult keskvälja. Ma võin sul seda heatmappi näidata, kui sa tahad. Vaata. Näed siin väikest keskväljal suurt sinist auku. Eesti koodise heatmapp, et siin keskväljal, noh, siin ei olegi ühtegi Eesti koodise värv, et selles mõttes Eesti koodise keskväli ikkagi põles. Ja põles, kes ole ka härra Palumets. Noored mehed. Ma tuleta, võibolla rändil liiga palju. Noored mehed, kõik tubli. Meil oli kolm meest siis nii-öelda keskväljal. Noh, just kui Petkal oli tegelikult nagu no, ikkagi pigem seal 10 peal, eks ole. Ja siis kokku kamba peale vist, et 20 mängu tuli kokku Eesti koondises või? Ei tulnud või? Ühel oli 4, teisel 6, või nagu mingi siukene umbes või? Et tegelikult noh, see kogenematus oli seal keskväljal noh, ilmselge. Et, aga see ongi see, kus me oleme praegu ja sellepärast ju ongi treener tulnud ehitama seda asja, et see asi äkki aasta pärast toimiks. No. Ja mulle ja see Palumetsa poolt no, kahjuks siin näitas nagu eriti karmilt välja need palliga tegutsemiskiirus, et kui ta sai palli, siis ei leidnud ühtegi käiku ja see lihtsalt võeti ära ja
minu silmis jäi ta ikkagi Eesti nõrgimaks, ütleme ausalt, ja see, mis ta siis tegi lõpuks, oli selle kõige asja nagu siis selline... Näeliselt see esimene rolle, ma veel juubeldasin, õige. Mul meeldis, et mul oli see esimene, palub, et see andis kossi või mine, mis esimene sai, ma vaatasin 5 minuti, õige, lõpus ometi. Ja siis küll minuta mööda, fuck me. See oli nooruse rumalus, ja et selles mõttes, et ta ise ju tunnistas seda, eks sellest, see on nüüd kooli raha ja võta see kaasa ja õppi sellest, aga ja nüüd ongi vaja, et kuidas ma tegutsen sellise surve all, et kas mul on 2 puudet või ma pean kohe leidma selle ühega ja leidma sõbra ja teadma oma järgmist käiku ja nii edasi, aga ta jäi ikka väga hätta rooslaste pressi all. Ja mul ka see ründemäng nagu oli, niisi ma olin üllatunud, et Soome räägime, et Soome nõrliga ja elu lill ja asjad toredad, aga jah, kõik see... Tahaks kandad seda positiivsust, aga kahjuks siin praegu ei saa. Parem. Ja, absoluutselt nõus. See asi, see positiivsus selle juures on see, et võtta nüüd need Shane, näiteks, eks ole, Shane, Palumets ja Vetkan. Nad on kõik nüüd ikkagi olukorras, noh, Shane oli enne ka, kus nad on normaalsetes kohtades mängivad, kus nad saavad mängida ja areneda. Nad on ikkagi nagu heas arenemiskeskkonnas, ma arvan. See on parem, need Vetkali puhul, see on parem arenemiskeskkond, kui Itaalia noorte tiim on mängida Rootsis meeste tiimis kõrgliigas. Palumets, see Belgia esiliiga pink versus Soome kõrgliiga, noh, oi-koo ikkagi legendaarne sats Soomes, saavad Euroopas ka mängida, saab mängida. Ehk siis, et nüüd ei tulnud välja, aga nad on vähemalt olukorras, kus nad noh, võivad olla näiteks juba järgmises aknas natsa paremad ja ülejärgmises aknas veel paremad. Kas ta ei olnud just alles mingi kuu parim või midagi? Mingi ajal. Ja et selles mõttes ongi, et ei ärgu lasku pead norgu ja et siit läheb edasi ja sellest õpi. Ja, et ma arvan ka, et see arengukeskkond on tal väga hea ja siit läheb ainult edasi. No fikseerin muidugi sellegi ära, et see Palumets ja see ei kebad välja. No üks asja oli, osa sest oli startikas, et noh, kuna need pressi tehti kõrgelt, siis nagu, noh, Miller, Sappi, Vetkjal ja noh, kui nad olid seal kõrgel, siis rootsused ikka, noh, saiti tulla seal 3-2 vastu või, noh, nad pidid, ja, neil nad oli... Kõrgest pressist läbi tulid, siis oli ju põhimõtteliselt oli me ju vähemuses, noh. ja see oli nagu ikka, see on ikka pannanama raske üles, et oli pandud ka Shane ja Palumetsa õlda tele, rääkides positiivsest, aga noh, reaalses, noh, Palumetsa üle ka ei saa. Ma võin, et Shane, sinu rõõmurs mäng 3 miinuses. Kellele? Kaarli Shaneile. Tälli rõõmuks, tälli tahtis, et ta oleks mõni mees. Ma ei tea, ei selmest see kui kollektiiv otsustab. Ma olin lihtsalt see, et ma otsisin neid mängijad, kes ei saa kahtesid ja siis Shane kuulus minu mõelest nende hulga, kes võivad nagu kahest ilma jääda ja minna 3 miinuse poole. Et, aga kui, noh, ma ei näinud neid sinu jookse. Aga Kevorile, kui siia kohe Kevor panna, kahe kindlasti. Kahe, aga siin ma paneks ikka miinuse ka sinna otsa, sest see punane kaart oli, see oli ikkagi jäme asi, ikka jätta meeskond pooleks, üle poole tunni vähemusse. Nii oli veada. Kui tänu sellele võibolla Rootsi tõmbas ka käigu välja, et või noh, selle kaasipedaali natukene... Ja me tõmbasime kõik tagasi ja ei proovinud enam pressida. Et võibolla see aitas meid mingis mõttes, aga see oli praegu lihtsalt selline mõte... Jaa... Sinjavski, no oli ikka, ei pidi olema meie rünnakute käse, et seda sai juba öeldud, et ei, nad kõik pikka palli, noh, liialdades natuke, aga enamestegi oli vaja pikka palli panna, siis läks Sinjavski suunas. Väga palju, eks ole rünnatud, tema pidi sealt ette võtma, tema pidi pressima, et oli, noh, oli pandud ikka, noh, kuna me mängisime ühe ründega, siis noh, tal oli ise võibolla suurema tootus, et eelmine mäng mitmes mõttes. No ikka see... Temalt ootaks ikka nii palju rohkem kuidagi. Talt oleks vaja, ta on pikk ja kiire ja on päris osav ja noh, arvestades nagu Eesti mängijate sellist keskmist kiirust, pikkust ja osavust, tal on see kõik üle keskmise. Isegi lööki on, senderust on, aga kurat, me kahe mängu peale kokku, palju me nägime seda. Noh, ei näinud. Saan aru, kui kõvad vastased, kõva tähendab Euroopa keskmikud. Eks ole, ei ole see, et mingid Euroopa tipud ei olnud vastas, kui Euroopa keskmikud olid vastas. Näh, karm. Ei tulnud midagi välja minu mõelest. Kui, ma ei tea, kui seda arvestatars, aga triplingud, siis Sinjavski üritas vastast 9 korda mängus ette võtta. No mis on rohkem laiastastus kui ülend meeskond. Või saa, no laiastastus... Nii peabki olema, tema peabki võtma. Aga äärimängi. Õnnestus neist 2. Et selles mõttes on mööda minna vasta, sest õnnestus vähe. 3. Ja, et tegelikult nagu... Tal oli päris suur vastutus.
need on neid peapalle liialt, oh, seda ma võin ka vaadata, huvitame see peapallide protsent, need on neid peapalle ka liialt palju võitnud, eks ole, mis tema suunas läksid. Aga see, et on, see on nagu olnud seal Tšehis, mis on ka Euroopa keskmik liiga, ma oleks nagu lootnud, et ta praegu tuleb ja on nagu rohkem meeskonna liidrite seas. Aga ta tõenud üldse meeskonna liidrite seas, ta oli lihtsalt üks mängija. Ma arvan, et ta väärib kohta seal algkoosseisus, sest meil ei olegi väga sinna kohta, keda kasemele panna, paremat venda. Aga kahjuks ei mängi veel välja siukese tasemega, jah. Sinjavski mängis 72 minutit, Ooper. Mitu täpselt söötud andis mängus? Ära, see on väga keeruline oli, mäng on see, mida sa mängis meil. Kaheksa pakkumine, oota kuus. Milleril oli neli täpselt söötud. Kuus. Ja ma rõhutan, et väga palju näis mäng läbi Sinjavski. Ai, 12. Õige vastus on tegelikult viis, et see, see kõik õige. Et see, et Sinjavski, no seda, no et mida ma öelda tahan raud, on ta see, et äkki kui pall tema suunas läks, aga ei olnud seda, et no mingit söödumängu liialt ei olnud, et tema äkki üritas ette võtta, ma pigem kiidan. Aga see, mida muidugi need, kõik need numbrid nagu kamba peale tähendavad, Miller 4 söötu, see tüüp 5 söötu, noh, et see näitab ka seda, et me nagu tiim, 18, et nagu lihtsalt kogu tiim kudagi noh, me ei suutnud järgult 11 aidata on ju olukordades, kui sa oled seal äärel palliga, sul, et sa saaksid täpselt söötu anda, sul peavad kolm venda avanema õigesti, aga kui need kolm venda on kõik kuskil väsinud ja jooksus ja ei ole omal positsioonil, siis sa ei söödagi täpselt, on ju, ja noh, see oligi tegelikult ju selle mängu lugu meil, et me ju tegelikult, me ei mänginud loogilisi rünnakuid, me ei jõudnud üksteisele appi, me ei olnud nagu olemas üksteise jaoks, me lihtsalt igas asjas alla, selle ränt, jah, hakkab ju kordama üks ennast juba, aga nii lihtsalt oli. No, et, esimese poole ajal oli hea võimalus siin Javskil, selle võimalt ära fikseerida, kui ainus kord ju press oli, siis tuli ikkagi üsna selline, oli see koht, kus oli võimalik, et oli võimalik, et oli parem, et lahendasin kui see, et ma proovin kohe 25 pealt peale ja, aga teise poole võimalust mõletad ka, jooksis üks ühele, tegi konksu, võttis halva, kehva konksu tegi, võttis hoo maha ja siis lõi mööda. Ah jah, see on nüüd see koht. See oli ka see koht, kus ma eeldaks, et Sinjavski on, paneb sirgjooneliselt värava peale, paugutab selle ette alla nurka selle sealt, või vahet pole tagumisse, aga ta hakkas hoopis, kuna vastane jõudis järgi, ja, siis asja hakkas seal konksutama, konks oli ja kehv. No see oligi see, et kuradi, noh, lihtsalt ootus, et see vend on see, kes võiks sellise asju nagu ära teha, aga no ei tee, noh. See ma tahtsin, et see ajas, kuidas saab olla, sul on selline eduma, sul on selline eduma, kes kaitse ja siin jääski. Ja kui ta ei jootse ära, ja ei jootse ära, no täiesti ulve. Ja see ongi see, mida me nagu, ju, noh, See on karm ja lootus on, et see läheb nagu, noh, peab saa, mängib ka heas keskkonnas ja peaks saama nagu areneda seal edasi, aga on raske. Jah, aga noh, ma ütlen, et noh, keeruline ülesanne oli tal ka, et ega, noh, see mõttes on tal, ei, ma ütlen, et temal oli päris suured ootused ka pandud, tundub küll selles, Tartikas, et või selles eilses mängus, et lihtsalt ei ole see mees, kes võibolla välja veaks. Ja, no seal ongi nüüd korralik näiteks teiste jaoks ka, aga tema jaoks ka ikkagi, kui näiteks aserite vastu on samamoodi, et ei saagi mööda ja ei saagi tsenderdada ja ei suuda teravust tekitada, siis on küll jama, et aserite vastu tahaks näha, et on olemas ikka. Hinne tuleb siis Kaarel. Kaks. No, võt. Martin Netkjal Ooper, sa võibolla võid siis meenutada mulle näitad ilusad asju, mida Vetjal tegi, mis sul meeles on minul. Ma ei mäleta Vetjaliski midagi paha. Ma ei mäleta Vetjaliski midagi head. Et kui jäädi oleks öelnud, et Vetjal vahetati, ma ei tea, 20 minutil välja. Ja siis ma, noh, oleks koha peal öelnud, see võibolla tõesti. Et see mõttes, et midagi hästi nähtamatu mängu oli. Minu jaoks personaalselt. Ma vahepeal üritasin jälgida, et kus ta on nagu lihtsalt, et mulle, noh, kõige potentsiaalikam, või nagu üks lahedamaid vendas üldse Eesti noorte jalgpallis, nagu mulle väga meeldib ta, kuidas ta mängib. Lihtsalt vahepeal otsisin seda väljakult ja siis ta oligi seal kohas, et ta jooksis sealt ühe roostuse juures teise juurde. Mulle ka see mulle, et ta ei nagu, kus nüüd? Jah, aga oledki seal, ega seal number 10 peal nii-öelda olla, teha kõrget pressi ja olla keskväljal abiks ja siis sa oledki jooksed roostuse juurest roostuse juurde, nemad omakorda söödavad palli, eks ole kolm nurgas, sina oled seal keskel, noh, me oleme kõik seal kvadra keskel olnud, sitt on, ja oligi, noh, ja kaduski ära, et ma ka ei näinud, et ta saaks palliga olla, et ta saaks kuidagi seda mängu nautima hakata.
eks ta teiseks pooleks on ju ooper tõsteti ka natuke madalamal, et oli, et Sein sai ka aru, Sein, Henn sai ka aru, et see esimese poole natuke võibolla, et see, no, et ta seal augus on, et see nagu ei annud midagi, et ta jäi kaitsesse, eks ja ole. Ta võibolla ei olnud jah see, mis see Sapi ja Tamm koostöö, et see päris ei olnud, see on nagu Vetkalil päris see selge, et kus ja mida peaks tegema, et jah, seal ja, natuke mingi väikse muutus. Mingid ülesand olid teisiti ka ikkagi, täpselt, et ta täpselt. Ei olnud ikkagi niimoodi kõrvuti ründepaar, ja, on, ja. Et ta oli antud nagu siuke. Ja seal oligi võibolla väike segadust Vetkali peas ka. Ja kus juures see vabalt võib olla ka nii, et sinna kohta ei olnudki mängijat vaja nagu, et see võib olla ka Henni vale otsus. Ei, no ütlem, et see, et enda teise poole tõmbas madalamale, et sulle natukene keskvali sai rohkem lukku ja see on täpselt selle 0-3 totturs, et kas, võta nüüd kinni, et sulle, kas nagu Eesti see, et Vetjal mängis noh, natuke madalamal, kas see nagu aitas mängu paremini sisse saada või rootsid enam ei viitsinud, et see on selline klaas tühi täis, mis iganes see ütles on. Aga no selge oli see, et selline kõrge pressiga ja nii öelda peaaegu, et kahe ründajaga jäi meil taga kõik kauklikuks. No. Aga samas Vetjal puhul või jah, selle võib ära. Peale lõõtu ära vale! See oli Kalkari suur jubeldus, kui ta ühe ebanestur kaelmine pealt pehme sellise. See Shane võib 3-100 minus, see oli Shane'i läbi, sõdust oli seda, Vetjal sai see peaaegu jooksuda. No taskord, et natuke oli seda, see esimesel poole ajal ka seda, et no et, noh, kas ma ütlen, no ooperist saad ka koondis selles rollis olnud, et nagu, noh, et sinna ette poole saad palli umbes, kaks korda ja siis ühe korra saad ja oled 20 peal, mine pärast ma panen peale. ma ei oota, ei jatka siin rõrvale kristalit ära oota või passil, kus ma panen peale, vaatad. Sul ei jõuagi keegi järgi siin. Vahest on nii. Aga kas see natuke oli ka vanasti, et see mõttes, kui sa seal noh, üksi reaalselt palli ei saanud ja siis ühe korra said, ja siis oli 20 peale ja sa mõtled, et, no, et ma tahan ikka siin no, ühe korra proovida. Minu oli natuke teisest ja seal oli ikka vägagi palju, see väga suur vahe oli järgmiste mängijatega, et seal ei olnud midagi ära oodata. Ei, hakkas siin näitse ja seal jälle see, jes, sul on võimalus. Ei, ma ei olnud ahne, et selles võttes jah, aga ikka, eks ründaval mängijalt ootad seda lööki ja mõned löögid jah tulid, mõned jäid blokki, aga... See frustratsioon tegelikult ikka ju tekib mängu jooksul, see kui sa oled seal üksi või kaksi ees ja jooksed tühja ja jooksed ühe roostus. Ma ei tea, Eesti koondises sa pead aru saama, see ongi, see must töö on meie... Aga see tegelikult ju, see võib ju ajudel hakata ikka. Kindlasti hakkab. Oleneb, kus meeskonnas sa mängid, oled või mängid parasjagu, aga ei, aga see, me peame oskama kaitsetööd teha ka ründemängijad, peavad tegema seda, see, meil ei ole muud varianti. Metjali linna tuleb? Kaks. No nii, Sapineni, ma teie siis tehti mulle selgeks, et mis see Sapineni hea oli. Ma sain aru, see... Kaarel. Ma alustasin sellega, et mulle tundus, et mängu Eesti parimad olid Hein, Tamm ja Sapinen, kes vääriks sinna, et kolm. Ja Sapinen vääriks seda lihtsalt sellepärast, et ta suudab olla füüsiliselt ja kiirustega vähemalt konkurentsis. Ta ei panda alla oma latti. Üle oma latti panekuks oleks tal olnud vaja lihtsalt rohkem palli. Ta ei saanud palli. Palli ei tulnud sinna. Aga nendel hetkedel, kui ta oli selle roostusega kahe võitlusest, kui ta oli olemas, kui pall liikus tema poole, ta ei mänginud alla oma taseme. Ta mängis sellise rahuldava mängu minu mõelest. Ja et see oli see, kus meil seal chatis see diskussioon tekkis. Et muidugi ründaja null peale lööki ja mingid asjad, aga noh, no see ei ole ainult see, et see ei tähenda, et sa olid mängust väljas, et sa tegid sita mängu, kui sa ei saa löögile. See tähendab, et sul jäänud palli võib olla oppis. Et kahjutsa kasi, ma ei ole üldse siin selle poolt, et kuidagi väärib mingisugust suurt kiitus selle mängu, et kaugel sellest, aga kas ta kuidagi ka seal number kahtede seas on, et kas ta tegi seal, et kui võrrelda nüüd, et kuidas mängisid siin kas või Palumets või Miller või Shane või Vetkal või siis minu mõelest oli Sapinen parem. Ja. Ei, ta jäi ju selle mingi jooksugagi silma. Mina kartsin ka, et ütleme, ta ei ole veel päris vormis ja et peasid ta terveks jääks ja tegelikult ta näitas oma teravust küll. Et või, tõesti, ega tal oligi raske seal üksinda, ütleme, terve selle kaitseliini vastu. Et jah.
kas ta aga... midagi ohtlikku korda saatis, seda no. kahjuks ei olnud, aga see ei ole, täpselt, see ei ole tema, ainult tema süü. See on see Ooperi vala ründe, ründe oleneb teistest. Ei muidugi ei ole, aga sa ei saa. Ma saan päris üks ära. Aga oligi, ei, ta jäi mulle ka selle positiivselt selle, nagu seal, seal oli mingi sprintid, mis ta tegi ja, ja et mulle jäi ta selles mõttes positiivselt, ka pigem positiivselt. Samas, et see on, mina vastargi mõndina, et seda, et noh, no, me pidevalt ütlesime, meie rõrge pressialt tuldi hopsti mm-hmm. läbi, et noh, see mõttes võib Ja võibolla see ei õnnestada. Ma olen nõus, 3-, selle asja mm-hmm. edasapmine võibolla ei väärgi siin hetkel rohkem, et sest et oligi mäng, kus tal palli liiat palju ei saanud, mis siin ikka. Ja kõrged pressi ka üksi ei tee, sõprad, sõprad mm-hmm. peavad noh, tegema täpselt õiged samme, täpselt õigesse kohta. No, täistunnil siis vaetused, et pikk poom tamm sisse, 10 mm-hmm. mööda, läks Patrick Kristal, palju õnne mm-hmm. ja Lilander, palju õnne, noh. Lilanderis pole mõtet üldse rääkida, see siis oli mäng juba läbi, siis enam ei mängi kumbki meeskond Kristalist, no lihtsalt fikseerime ära, et tore äge rekord, halleluja, no polegi mõtet rääkida, sellepärast selleks, et see oli viimase 20 minutit ja suurt midagi ei toiminud. Aga noh, tegelikult võibolla Poom ja Tamm seppistasid selle mängu parima võimalus, et see Poomi sööt sinna Raitselin taha ühe puutel, see on rebi, Tamme jooksu minek ja saad aru Tamm. Noh, Eesti koondis on natuke seisus, et Tamm ei joostud kinni. Minu meest see on juba positiivne, sest siin jääski aata joosti kinni ja see mõttes, et okei... Okay, aga eduma oli suurem ka. No eduma oli suurem, vähemalt ei joosti kinni. Jaa, tal oli sellel, ma ütlen, et tal oli vist liiga palju aega mõelda, sest tegi... see lahendus oli ikkagi... Lahendus oli katastroof, sorry, andke andeks, et kus kohas sa hakkad chipama seal sellises kohas, võta ja lööse taha alla nurka, mida iganes, jookse väravaist mööda, mida nii ei saa sellist olukorda lahendada, sulle ei anta neid võimalusi nii palju, aga nüüd ongi see kaal, tahaks nagu teel positiivse olla see, kuidas ta sisse tuli, super, läks võitles, kuigi sai kohe esimese, sai oma küünarnukiga ja sai kolak ära ja siis kohtunik kuidagi ja sattus tema vastu kogu aeg vilistama ja siis tal selle asem meile, et mokk maas tee edasi ja pane edasi, siis ta hakkas juba kohtunikega seal võitlema, et see oli natuke negatiivne pool, aga see duellidesse minek mulle väga meeldis, selline enda kehtestamine, see mulle väga meeldis ja see, kuidas ta selle võimaluse sai, see mulle meeldis, kahjuks lahendus oli, ei olnud õige lahendus, et selle oleks võinud ära lahendada ja ma arvan, et ta ise ka ei tunne ennast hästi. Jah, sõlt, aga tal ei vaata see palju aega või kuidagi, see nägi, ta isegi lõpus sai nagu sammu aeglasemaks võtta. Ta võttiski ja siis ma ei tea, miks ta hakkas mõtlema, aga väravad see siis hästi, selles mõttes anname Rootsi väravaile, et ta ei läinud ära. Et jah, oleks see Rootsi väravad pikali olnud ja siis chipat üle tema, siis oleks rääkinud aplaus sinna Tammele, et jah. Võtta, see näeb see, noh, see statistika osa tähtsus on jälle jalgamaailmas päris suur seal kohas, kus kui see skauditakse. Mhm. Ja see on vahva, et sa lööd kure vastu ja tameka vastu ja niimoodi. Aga need ei ausutades päris paljusid sest kohtades kauta ei huvita need asjad. Ei huvita. Ja see huvitab neid täiega, et sa selle ära imesid. Mm-hmm. Nagu selles mõttes on selles kahju nagu, et see on tegelikult selline koht, et kui sa nagu tahad ennast seal jalgamaailmas kehtestada, siis sa lähed ja lööd ära selle. Et see on nagu, mitte et see üks olukord nüüd hullult tähendaks nagu, et see kõik, ikka tähendab. Aga see tähendab, see jääb alles, see on olukord, kus sa vaatad videot skaudina, siis sa vaatad, et okei, võtame järgmise videona. Mm-hmm. Need vendasid on, siuksed tammesid on maailm täis ju küll ja veel. Et on vaja silma paista, et see oli karm eksimus. Muidugi juhtub, ma olen väga häid ründajaid näinud, kes mööda löövad. Ise ka Andres on, ma arvan, mõne löönud mööda. Olen mõne löönud mööda. Mis siis tervitud ajal, noh? 3- talle muidu või 2? Ei, no ütleme, vahetus me tervitune paneme 3, et Tamm sai võimaluse, Poom sai võimaluse, Kristal tegijal tasse olla, et 3. No peale seda ei löödud meil ühteni, kui meil vahetus meie tulid. Ongi, et, mängu muutjad. Mängu me ei muutnud, aga ei landrend ansamblist välja. Ma kõik... sõber pärast mängu ütles, et aga 3-0 on ju viisakas tulemus, et mis te siin ühes chatis seal rentisime, et 3-0 pole häda midagi. No ei olegi selles mõttes, häda oli ikkagi see, et esimese, noh, ma ütlen, 3-0 ja 3-0 on, aga häda oli see, et esimese poole ajal 22 peale löögi, 22 peale löögi. Ma olen aru, eelmine mäng sai peale tuletatud see 0-17 peale löögi, tõks ole, olid ühel hetkel. Siis see korda Rootsas, et esimese poole 22 peale löögi, see on jama. Aga õnneks on ju nüüd aega maa ilm asju parandada, sest et juba oktoobrist on... kodus mängi Aserbaidžaaniga, kus siis Tamm ei saa taas lüüa oma kollase pärast ja palumets ka punase pärast ja siis on ta Rootsi teine vaatus. Et,
11. oktoober Aserid ja 14. oktoober Rootsi, mõlemad Lillekülas. Nagu sa rääksid, et meil noored poisid, nüüd siin hooiad koos ja igal pool saavad siin need mängida ja arendada. Me peavadki saama paremaks. Anda siin kolme nädalaga vist nimelt ei tee. Jah, kolme nädala pärast algab uus laager on. Seal aknast tahaks küll väravat näha, on ju. Tahaks. Isegi võitu tahaks. Meil on vaja Aserite vastu võitu siiski. Et viimane kord ei õnnestu. Jah, kui sa üks olukord lahendad nagu Lassi ja Tamm üle. Ja siis nüüd õpivadki sellest. Jah. Nüüd õpivadki ja 2-0. Tõige nagu huvitav küsimus on see, kuidas Jürgen Henn reageerib. Et me sellist asja nagu juhtunud, nagu praegu on juhtunud, et esimene mõni näed, algus on ilus on ja siis tuleb selline tagasilöök, see mõttes, et see Rootsi ja 0-3 oli tagasilöök jätepidi. Ja meil on ju, Persson ju läks seal üldse pani, et okei, nüüd ma hakkan mängima, panen 8 kaitsjat, eks ole, panen platsile, paremad tulemused tulid 8 kaitsega. Häberli see, et üks wingback ründav, teine on kaitse või muutus selleks, et meil on mõlemad on kaitsad, eks ole, ma ei mäleta, mis see Reim tegi. Reimil oli paar head mängu ja läks siis Belgiasse. Jaa, no mis ta, kuidas ta reageeris? Belgiale reageeris niimoodi, et ma mõnetan, et tulid tagasi ja ma tegin taga Inteka, et ta ütles, et nüüd mängime täiesti teistmoodi. Ta ütles, et nüüd on see eksperiment on läbi. Põhimõtteliselt, laias laastus paar venda eestpoolt tahapoole ja vaatame edasi. Meil on, et hästi palju, ma loodan, et sellele, et... Ooper oli Reimi tiimis ju. Räägi, kuidas ta reageeris. Mulle meeldas see intervju lihtsalt, kus ta ütles mulle, et kurat, et see nüüd pani küll asjad nagu veits teise perspektiivi. Eks me seal arutasime, jah, mismoodi tuleb edaspidi vaadata sellel asjale otsa. Kui ta oli seal käia, muidu? Jah, meenutada. Las ta jääb. Ei, no see asja, et no selline petlik kujutelm, et me oleme head ja saame hakkama rulli ja siis tuleb saun, et see on ju ikka karm. Aga täpselt nüüd hakkame võtma, et kas see oli nüüd saun 3-0 resultaadina. Need kaks viimast väravat poole ja lõpus on ju need, kui need sellised detailid parandada, et oleks poolaja selle 1-0 ära kestnud ja nii edasi, oleks selle punase ära hoidnud, on ju, et siin tegelikult on ju ruumi küll, ja, ruumi parandamiseks. Ja Reimi Hennul see reageerimise värgiga on see, et ta mulle tundub, et ta ei pea nagu liiga palju reageerima. Minu meest talle on antud natukene, kus üles iga vennaga hakkab see, okei, Personil puhul ma ei mäleta, Reimil oli, puhul oli kindlasti see, et kuna hakkab põlgkondade vahetus, siis anname siin aega. Siis, eks ole, Karel Voolaid tuligi, U21 treenerina oli olnud ja siis tuligi põlgkondade vahetus tegema ja sai kohe aega kõvasti kaotada. Siis tuli välismaalane, tuli põlgkondade vahetus tegema ja nüüd, eks ole, Henn, aga Hennu puhul millegi pärast mulle need jutud on nagu natuke konkreetsemalt tundunud. Pikk leping, palju asju, et praegu nagu mitte keegi ei pahanda temaga tema bossidest nende kahe mängu järel. Ei, ma arvan, et siin lähejääl, see mõttes, et ta ilmselt võib aserit pahanda, ka tappa saada ja Rootsit ka tappa saada, et kui lihtsalt... Võime. Ma kahtlustan, et ta võib, aga me ei aga taha... Aga ma ei usu, et me peaksime, et selles ja. Me peaks ei, ta ise ka kindlasti üldse ei taha, nagu ja, ta on ikka korralik võitleja ingega mees, ta... Ja, täpselt. Aga ma arvan, et see, et siin kriitikat teha ja rahtesi laduda, see on rõige. Selles mõttes, et fakt on ka see, et... Kui ikka halvasti mängitakse, siis mängitakse halvasti. Jah, et minu mõttes see on ka ohtlik vaib natuke, et siin hoida neid nüüd ilgelt mängijaid just. Ja. Et see, et oi, nad on 20, et las nad nüüd ollagi, kuredi, las joostakse mööda ja las olla. Meil on 20 areneme rõiki alles. Selles mõttes, kui tahate kuhugi jõuda, siis siin ei ole neid 21 ja ma... Ei saa hatrama, et see juba peab hatrama saama mingil tasemel, et ma arvan, et... Treenerina ja indeid ei anna, või? Treenerina see oli, mina ütlen, et kuna see esimene poole... Kolm miinus, või? Ei, see esimene poole, et mäng ratute esimesel poole... Ma võtsin praegu akent. Atnale võib jah selle panna, et aserite mäng oli veel okei. Slovakia. Meil oli vaata eelmine aasta... Kui oli veel häberlaid, siis meil oli lihtsalt see, et tahad seda aega, et täistunniks oleksime mängus. See oli meie see... Nüüd saime ühe rahest, et see, et see mõttes, me ootused, et ma saan aru
noorenduskuur ja mingi tulemusi üldse ei tasu oodata, aga noh, no tegelikult natukene tahaks lihtsalt tunnet, et tuleb mängus natuke. Ma no, tahaks... Seda me olime selles mõttes, ei ongi, et oleks Tamm ära löönud 3-1 juba ja et no ja oleks kaitse. Oleks, ja liiga palju oleks, ei tea täpselt. Mul on see ikkagi... Lähme edasi selles. Ja. Mul on nagu arvestatav mure, nagu Henn väga meeldib ja tema jalgpallist aru saamas ei kahtle nagu üldse. Aga nagu, kui ma proovin nagu aru saada tegelikult sellest, et kuidas see 4-4-2 peaks toimima hakkama, No, aga vaatame. See keskväljal mängijate valik on selline nagu ton. No, ei, oot. Käit on puudu. Täil. Me ei olnud 4-4-2 selles mõttes, et oli Rootsi vastu oli 4-2-3-1. 4-1-4-1-1. 4-4-1-1 oli minu mõttes. No, ma ütlen lihtsalt see kõrge pressi arvestades, et ta oli, noh, arvestades, ei kõige, kui siis seal olustad seda, siis oli 4-2-3-1, et Shane Palumets sai päris üksi seal all, eks ole. No, see mõttes ei olnud 4-4-2. Aga nagu, noh, võib-olla 4-4-2, kui see keskväli kuidagi nagu ikkagi jäi nagu tühjaks nendes kahes mängus ja kui seal ei ole nagu prime time Kasemirot või midagi võtta, siis mina ei tea, kes, kuidas see toimima hakkab. Väga huviga ootan ja loodan, aga need kaks mängu minu peaks ei annud väga lootusse, et see keskväli hakkas pidama. No võt, ja see on täpselt need kohad, mis on praegu ennine mõttekohad, et kas sa hakkad jälle vaata, et mis siis juhtub, paneme, võtame ründest ühe mehe ära, paneme sinna keskväljal juurde, siis hakkab nii täpselt see iga nord selline alaloidlik, kus ma loodan, et seda ei teki. Et jah, nii mõni kaotsime, aga me mängime ikka edasi kahe alumise poolikuda, ei ole sinna kolmandat juurde, me hakkab sinna pakkima. Ja ma loodan, et see suhtumine jääb. Et, vaata, mis mingid tiimid päris hästi harrastavad väljamaal tänapäeval seda, et ta on nagu justkui kaks neljast liini, aga siis üks äärekaitsja tõuseb keskväljal appi, et mingid sellised asju on võimalik hakata ka nägema, et palli vallates jätame taha kolm venda ja näiteks, eks ole, olgu see Larsen või keegi Miller on näiteks paremal kaitses, aga siis ta liigub keskväljal appi või noh, midagi siukest võime hakata nägema ka ilmselt. No ma ütlen, et see noh, et murekohti on ikka noh, sellised asju, mis noh, on ikka, et kõik need üleminekutega, kuidas me jääme No ei suuda, kohe kui on mõtlen natukene vastased ja tee positsiooni rünnatud, meil on natukene nagu asjad sassis. Kule Igo saadeleks üle tunni. Oh, jumal küll, ma vabandan. et igas üleminekud on mured, eks ole, raitses, et natuke laperda või ega seda palli ka ei suudetud seilur tees hoida, et kui rootslased selle tammele või metsale ei lubanud midagi ehitada, siis ei teised ei suhtunud, et on ta paremaid... Et selles mõttes on naljaks natukrikkeri, ma julgeks öelda, et anna maailja ja rüütin ilus ja lillane, natukrikke toodi maa peale tagasi ka vist. Toodi. Ja see, selles mõttes ka, et nende kahe mängu see erinevus, kus alguses süppa tagasi, aga see tegelikult oli sarrane stsenaarium, mida me oleks võin vabalt näha ka Lillekülas, selle Slovakia vastu. Et see ei olnud liiga kauge. Hein tegi lihtsalt täiesti vaimustava mängu Lillekülas. Võt, on sellised jalgpallijutud... siis täna. Ma opremin lõpu, roondusin küsimine ka veel. Ei. Mis on su oper kõige raudem pealöök, mis sa roondusest teinud oled? Oled sa proovinud enda väljaku? Venema vastu proovisin veel siis, kui juba kaks ära löödud, siis ma proovisin päris keskringist, et see läks napilt mööda, et võt see värav jäi mul kahjuks löömata, see keskväljalt löödud värav. Et, aga see oli napikas jah, mis on meeles. Aga ei, ma ei olnud, jah, see, ma ei olnud Beckham või keegi, kes lööb, noh, meie koostajad, kes lööb seal oma poolelt väga. Ma panin paar aastat tagasi, panin Kernus ühe poolelt välja ringi seest. Vot, sellist asja mulle ei ole kahjuks. Teeme, ma küsin niipidi, hoopis. Mis ajast, ma ei tea, kus ma oskan seda sõnast, see nooruse küsimus, sa olid ka noor mängija, noor koondislane. Mis aja nii sinu meelest sulle võis respekti anda, et näed, et raiskesid üks ühtesid pole hullu ja et kuidas üldse seda, noh, selles mõttes, et sa olid, noh, täies astus natuke sarnases seisus, nagu meil siin pool roondist, eks ole, selline lubav on ja et kohe hakkab tulema, et anname rõik asjad andeks ja rõik on tore, et ma ei tea, kuidas, kas ja palju sa luresid seda, et kuidas sa üldse ajakirjand, sa ei ikka, siis anti ka andeks. Ikka anti aega, et see mingil määral, et eks siin nagu nii Aalborgini võibolla isegi võiks öelda, et ikka mõned head aastad ikka. Et pole hullu jääb. Aga jah, ega meil ka kergeid mänge ei olnud, jah. et jah. Aga see, kuidas see peaks see hoidma kätte peal või mitte? Kuidas üldse noorte peal? Mitte kätte peal, vaid noh, see mõttes, kas me peame iga noort, kui me räägime Shane'ist Vetjalis Palumetsast, ma kohe lõpetan teile. Kas me siis või Sjönnin Larsenist
Või, kas me igal kord peame panema, et ei ole hullu? Et, no, ei, ma arvan, et piisav kriitika, aga ise lugesid ka enda kohta kriitikat ja siis mõtlesid kodus, et kas seal kriitikal on alust ka, et eks see panebki mõtlema ja panebki mind pani edasi töötama, et ei saaks keegi niimoodi mulle öelda. Ja, aga... ja ka see jätkus Aalborgis samamoodi, aga, aga see kriitika käib eluga kaasas, aga siis jah, kaua sa ikka no, ja, olid 17 tassid. Ja ütleme, olid selle koondises. Mis teitur nagu, kas ta oli ka kuri vahel või oli või paitas? Ei, ma ütleks, et kuri ta ei olnud, ta oli õpetaja ikkagi, ta okay. ikka õpetas päris palju ja ma ei mäleta küll sellist väga suurt kriitikat teituri poolt. Ja, ja ma mõtlesin huvitav, et kuidas ta, tema siis noore ta, sinuga ta, käitus. Nagu, ei, ei, ta jah, oli... konkreetselt ikkagi õpetas, et mida tegema ja tema negatiivset poolt. Ma ei mäleta negatiivset poolt, võibolla lihtsalt. See on liinikaitse, vaad. Rikku aastat kirjutavad, opa, ei, mis on see? See koostöö 442 ja kuidas seal liikumised olid, need olid väga, väga konkreetselt üks vastu teine selja taha ja nii edasi, et, et seal oli väga konkreetsed joonised. Ja... aga jah. Ei, ei mäleta jah, väga hullu, hullu mõel. Jah, peab tööle tagasi minema. Jah, ja, okei. Okay. Öelge siis, kuulete nägemist, siis ma panen rulli ja sellega on saade läbi. Ja kallid kuulajad nägemist. Ja taega. Delfi jalgpallistuudio lõpuvile annab Olibet.